Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sibawa messureng-sureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamuare engka manekki napabbarakka, napakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nalanga jappa-jappang adisi-disingeng tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu'e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku, pasti mata jari teppe'ta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pole ku tommi tu teppe'ta nengka najajingki tale baca-baca sessureng, namuni baca pole tega sessureng, nakko de'gaga teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' toga najajingki tale baca-baca sessureng. Nasaba pole mui ku teppe'ta tu nengka najajingki tale baca-baca sessureng, nengkaki nabarakkaki tale baca-baca sessureng. Na de' to allupai untuk sining sessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, jangan lupa like, komen sessureng, dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Na de' to allupai untuk pendatang baru ya, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel sessureng, mamuare'i Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan tentunna untuk para donatur yang sudah berdonatur atau pura mabbere ku Lisa Ridwan Channel, katona mantaji pemmali aga sessureng, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng. Mamuare'i malleppi-leppi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakamaneng pada mabbere pemeng ku Lisa Ridwan Channel 65 peduli. Dan tentunna iya pura mabbere sessureng pura tonri bagengeng iya pura untuk iya makkegunang untuk donatur, iya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Jadi untuk para donatur jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng lo mabbere atau mappemmali atau lo toi maddonatur sessureng, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365653 7. Jadi mamuare pabbereta sessureng malleppi-leppi dalle'ta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki nalang pema dalle maega, nengka manekki pada mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku, ki baca-baca naritu baca-baca pajjappi semmeng neneta. Nasaba mega to tu kasi silessuretta pada engka lo makkegunangi ku masemmengngi aga wijata sessureng. Iyanahe pajjappi semmenna neneta mamuare mabbarakka nasaba megani pajjappi semmeng sessureng profesorki mamuare engkana makkeguna barang seddina sessureng. Jaji tata carana sessureng, taparessa lo nappasetta sessureng, ko makkunrai lo tajappi sessureng, harus nappasa makkunrai tokki. Nakko urane lo tajappi sessureng, nappasa urane to. Nappa ko le baca sessureng, ciceng na tabaca. Nakko purani tabaca sessureng, nappa ta mala di wae atau tapinungeng tajappi tujunna linrona atau sare'na anakta atau tau loppo. Mamuare wedding nabbarakkakiki. Nakko purani makko sessureng, tatare nappasetta ketellu, pura tatare, nappa tabaca sessureng makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Pellana tubummu, pasiame'i padammu pella, nyawamu, pakedoi alemu, mumanyameng pappeneddimmu, Allahu la ilaha illallah, wala pabbarakka, malaeka jappiko, pajjappi semmenna neneta, teppe'ku pasoro'i semmemmu, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro sessureng baca-bacana mamuare mabbarakka dan tentunna mamuare'i nakkamaseki napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba engkana teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi untuk sining sessurekku, saya selaku admin minta maaf sessureng narekko engka ada tappa salah dampa-dampaki nasaba tau biasa mi tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan tentunya saya selaku admin undur diri dan minta maaf sebesar-besarnya, mappallo cappa aja lettu cappa gemmetta sessureng engka ada tappa salah nasaba tau biasa tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dengan ucapan terakhir daripada saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.